había que bajar la escalera. Y ahí es donde te recibían. Ahí te recibían. Claro, claro. Pero había muchísima gente. Y entonces viene una sobrecargo y dice, les voy a pedir de favor a ustedes dos que no bajen del avión hasta que baje toda la gente, no todo el pasaje. Sí, pues... Tú no sabías quién Yo era no sabía Mario. quién Imagínate, era todavía Mario. pero le pidió a los dos, entonces imagínate. Entonces dije, pues, bueno, yo ya sabía por qué yo no me podía bajar, pero yo no sabía por qué él no se podía Mario bajar. no. ¿No?